dawr cap i ffwrdd mewn doth parchus, neu efallai ei fod yn aros ymlaen, traddodiad, peth anodd pan fydd clip gwall neu ddau yn amddiffyn y dŵ. Mae'n cymryd blynyddoedd i gerdded ychydig fetrau, ond mae'r ofnau hynny am faglu neu syrthio yn ddisail. A hyd yn oed, os gwnaethoch chi, pwy sy'n becso? Chi wedi llwyddo. Gwersi a ddysgwyd, llythrennau a nillwyd. Mae amser yn newid, cyfeillion yn amrywio, ac mae rhai yn aros yn agos, mae rhai yn glynu o gwmpas, ond rydym yn glynu at ein gilydd. Mae degawdau yn mynd heibio, a pawb o hyd cofio'r stryd. Ac efallai, yn beth yn y dyfodol. Eich plant chi fydd hi, neu blant eich plant, yn rhannu eu fideos a byddwch yn edrych arnynt yn glên a dweud, rwy'n cofio fy nhw'n nhw. A ddaeth yr cap i ffwrdd gyda'r doff parchus.